Sam 57. Panpihna dia thumna. Saul kiang akipan kokhawk a a taimang lai David la. Pathian aw, hon hehpih inla, hon hehpih in. Ka hinna nangmah ah a hong puklut ngal a, ahi, na khalim nuai ah ka bu ding. Vangtahnate a then masiah Pathian tungnungpen ka sam ding. Pathian kei dia bangkim hon hihsakpa, hon valh khit tumpa'n a hon gensiat hun chiangin, aman van akipanin a hon sawl ding a, a hon hondam ding hi. Pathian in zahngaihna leh a thutak a hon sawl khe ding. Ka hinna humpinelkai lakah a om a, mi mei a kang lakah ka tlum a, mihing tate lakah huaite ha tei leh thal ahi a, a lei uh namsau hiam tak ahi. Pathian aw, nang van khenpek ah pahtawi in hong om in, na thupina leitung tengteng tungah hong om hen. Ka khe awkna dingin len a phah ua, ka hinna a kun kheikhei a, ka ma ah kokhuk a tou ua, amau mah a laitak ah a kia uhi. Ka lungtang a kip ahi, Pathian aw, ka lungtang a kip ahi, la ka sa ding a, ahi, phatna la ka sa ding hi. Ka thupina halh in, pekging leh kaihgingte aw, halh in, kei zingkhangin ka halh ding hi. Toupa aw, michih lakah nang kipahthu ka hon hilh ding a, namte lakah nangmah phat in la ka sa ding hi. Na zahngaihna vante sun in a thupi a, na thutak meipite sun in a thupi hi. Pathian aw, nang vante khenpek ah pahtawi in om ta in, na thupina leitung tengteng ah hong om ta hen.